Phaidi hinkhe haino hai tei kisa khwnai nailaigana kubui kothoma. Hamjaklaimani kubui kothoma. Hinkhe khe o kothoma wngkha drugs nanai chwla bai bwrwi siklani hamjaklaimani kothoma. Hinkhe hwnkhe obo 5 bosor swkangni kwlaio. O 2021 ni 5 bosor swkangni kubui kothoma. Ano o drugs nanai chwla rohormani. Bono bini hamjakmani kubui kothoma sai ano khwnarimani. Hinkhe hwnkhe masa bwrwi bai o chwla mar khe hamjaklaio. Aswk khe borok masa masano nukya khe tongwi maya wnglai hamjaklai tongmani. Abo se puila puila hinkhe chwla o bwrwino kirijagwi bo drugs nao hinwi saya. Ahaino sao bo drugs naya, smoke khaya rok hinwi. Hinkhe hwnkhe bo ano samani reason kaisano bwrwino maya wngna kirimani. Aswk kheno hamjago chwla, hamjakma khe bwkha baino hamjago, hai phano kirijagwi bini kubui kok saya, joto kok share khaio. Abo simino share khaya khe tongmani. Ulo hinkhe salsa sai mankha bwrwi. Bwrwini bini friend ni bini boyfriend sai khwnari rikha borok kisa o chwla ni o drugs nanai chwla bai ni dol bai o bwrwi hamjaklai tongmani bwrwini bini friend borok bo hamjaklaio. Hinkhe hwnkhe o chwla bai o chwlani bini friend kisa kok banglaiwi walailaiwi hinkhe khe hai wngwi sai khwnari rikha bini friend no. Hinkhe hwnkhe hai wngwi o bwrwi sai manwi thangkha. Ulo hinkhe hwnkhe bwrwi dukho wngkha, belaino dukho wngkha, belaino dukho wngmani ulo hai phano bwrwi o chwlano yakarya wngwi tongkha. Borok hai phano hamjaklai tongkha, masa masano agini simino hamjaklaio hinkhe aswk khe saimani phano yakarya wnglai tongkha. Ulo hinkhe hwnkhe chwla drugs nate nate thwi twtwi wngwi thangkha, hospital rogo thangkha. Norok to saimani nung tongna takhuk tei bukhuk song drugs nakha khe tabukni dino phano kebo banchi maya, tamo hinkhe obo kaisa hamya manwi. Hai wngwi chwla kunu mote khe GB o rogo sogwikha, rugi manjakha, hai phano bwrwi bono yakarya wngwi tongkha, chwlano simino sao drugs rok yakarya kwrwi hinwi. Chwla waisa addicted wngkha, hai wngwi yakar maya wngwi thangkha. Ulo hinkhe hwnkhe chwla yakarnani aste aste try khaikha, belai try khaikha. Hai wngwi bwrwini hamjakma nugwi, bwrwini mokol muktwi kwlaima nugwi chwla try khaite khaite drugs rok joto yakarwi rikha. Ulo hinkhe hwnkhe borok taisa haino hai kubui hamjaklai tongma ba borok masa masano nukya tong maya wngma ba chwla bo kaham wngwi thangkha. Ulo hinkhe bwrwino bo, bo mankha. Hai wngwi borok ni hamjaklaima tabuk jora twi gwdalwi tonglaio borok. Ulo hinkhe kabo kaijaklaikha, hinkhe chwla job bo mankha. Tamo hinkhe hwnkhe chwla kisa qualification gwnang no, hai phano bini dol rok bai addicted wngwi thangkha. Obo nate nate hai phano tabuk hinkhe chwla yakarwi rikha joto. Bwrwini hamjakmani maya nugwi. Tamo hinkhe hwnkhe takhuk tei bukhuk song hamjaklai tongkha hwnkhe, bwkha bai hamjaklai tongkha hwnkhe, jesuk phano wngthung masa masano hamjaklai tongkha khe kebo narwgwi maya. Norok bo saimanna joto off wngwi thango. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok saimanlaikha na kaisa hamjaklaimani busuk strong power tong. Hinkhe takhuk tei bukhuk song tinini bagwi aswkno, next video twi phai tongo norokni bagwi haino hai. Channel no chajakha khe like khai ridi, subscribe khai ridi, video no like, share and subscribe khai ridi. Takhuk tei bukhuk song aswkno hambai.